Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Zikomo kwambiri ndiyamike kuti inenso mwandipatsa mwayi kuti ndilankhuleko. Titakhala pano mwina maola ochulukirapo tikumva zofotokozera zochokera ku alendo osiyanasiyana amene asonkhana pa msonkhano unowo. M'bandakucha wa pa 2 Juni uno umene tinacherera kosacha kuti tisapezeke tonse tili pano. Ndiyambe nkuti pamene tili pano tili kuno ndi ku Mozambique. Mudziwe kuti ndi udzi wako tili ku Mozambique, ndipo malo ano ine sachilendo ndabwerako. Ulendo uno ndikubwera ndi ulendo wa nambala 6 ndikubwera panopo, koma maulendo 5 onsewa ndinkabwera ngati mfiti. Lero ndi limene ndabwera ngati mtumiki wa Mulungu, ndipo ndachiyese chamwayi kuti inuyo munakonda kuti ine ndibwere ndidzakhale pano ndidzacheze nanu inuyo mangulumuzana ochokera ku mayiko osiyanasiyana amene mwabwera pano. Ena mwabwera mu matsenga, koma ena mwina mwakwera mabasi, ena mwakwera ndege. Sindikudziwa kuti mwagwiritsa ntchito njira ziti pakati pa njira ziwirizi, ya physical kapena spiritual. Koma ndikulandireni. Choyamba ineyo ndipereke moyo wanga kwa inu. Kupereka moyo wangawu ndikunena kuti muchite nawo mmene mungachitire. Thupi langa sonali ndalipereka, muchite nalo mmene mungachitire. Koma ndichenjeze choyamba osati ngati kuopseza, koma mmene ndabwerera ine pakati panu ndabwera ngati mwana wa Mulungu pakati panu, mtumiki wa Mulungu pakati panu. Twaibu Ahmadu Hamid Ali mudziwa uja si uno wabwera lero yaye. Wabwera leroyi ndi otuluka pamaso pa Yehova kudzaonesera umulungu pakati pa inu anthu osapembeza Mulungu, amene muli ndi zikhulupiriro zina zosemphana ndi zikhulupiriro zimene ineyo ndili nacho. Ndikuganizanso kuti pakati pa milungu imene inu mwabweretsa kuyilambira ndi kuyitumikira, imene mukuyiyimira, ine ndekha ndabweretsa Yahuwa, mulengi wakumwamba ndi mulengi wa dziko lapansi ndi mulengi wa tonsefe, amene ndabwera naye, osati wina kupatula pa ameneyo. Ndikulandireni kuti kubwerako ndabwera molimbika mtima chonchi, lomweli ndi chenjezo. Ndabwera ndi Yesu Khristu Yahushua, ameneyo ali pakati pathu, amene nditakuchokerani tsiku lija ndidatuluka chipembedzo chanuchi, ndidapita kwa iye atandiyitana ndi mayitanidwe okoma ndaluso. Ndidapezeka m'manja mwa Mulungu amene akutchedwa kuti Yahuwa, mwana wace Yahushua, pamodzi ndi angelo. Ndiyamike kuti ndili m'manjanso mwa angelo amene amatuma kuperekeza munthu, ndi amene andiperekeza kuzafika pakati pano. Choncho ndisadapite patali, tiyeni chikhulupiriro chanu muchiyese monga mwa chikhulupiriro, osayeserera kuchita mokangana ndi chikhulupiriro cha nzanu kapena ndi chikhulupiriro changa. Chifukwa amene ndambweretsa pano
ndi mulengi wa zinthu zonse, ndi wamphamvu zonse. Lomweli ndi pemphero ndisadayimirire kuyamba kulankhula nanu. Ambuye Mulungu munditeteze kuchinjiriza ndi kukhala nane pakati pa msonkhano wa mfiti zikuluzikulu za dziko lapansi zimene zasonkhana panozi. Mutandisiya ndekha pano, awa ndikhazula ndi kundiononga, thupi langa silingayimepo, koma inu mukhale nane ndi kunditeteza. Mfumu ya chilengedwe chonse, ndikusirani nkhani yanga iyi pamene ndikuyamba kulankhula ndi anthu asonkhana pano amene kumaonekedwa dziko lapansi ndi akuluakulu. Mukhale ndi ine. Madzulo ano kubanda kucha uno ndikulandireni abale nonse amene mwasonkhana pano. Ndayenda pamodzi ndi ena mwa anthu amene mukuwaona pafupi nane, amene anandiyitana ndi kundilimbikitsa kuti ndidzafike pano. Ndi ena mwa anthu amene chipembedzo chawo kwathu ku Malawiku ndi chipembedzo cha mfiti koma cha mizimu yogundana kufupi ndi milungu ngati bona, kuchokera ku Nsanje, iwo akuchoka ku Malaka. Ndayenda nawo amene anandilimbikitsa kuti ndivomere kuyitana kwanu kuti ndidzapezeke nawo pa msonkhano uno wa mfiti zikuluzikulu za dziko lapansi. Lero ndi pa 2 Julayi. Ndikulimbika mtima kuti nonsenu ndi anthu, ngakhale muli ndi matayitolo amavalidwe, amaonekedwe aufiti oopsa ku dziko lapansi, koma ali mwa ine ndi wamkulu, ndiye ndiyimirirabe pamaso panu podalira ukulu wa Mulungu amene ine ndimakhala pamaso pache. Koma mwachidule chifukwa ndikujambula zimene ndikulankhulazi kuti zidzandikhalire umboni tsiku lina kuti ndali pakati pano, ndipo ndizikamvetsera ndekha kuti ndalankhula bwanji pakati pano. Ndiyambe nkuti pamene ndili pano ndi pa msonkhano wa mfiti zikuluzikulu za dziko lapansi, makamaka dera lino la Africa, zimene zasonkhana ku msonkhano waukulu wa mfiti. Ndipo ndili pano ntakhala kuti sinabwererenso, ndili pamwamba pa phiri la Dowa. Phiri la Dowa ili limene kukuchitikira msonkhano uno si Dowa wa dziko la kwathu ku Malawi ayi, koma ndi Dowa wa dziko la Mosambiki. Ku Mosambiki kuno kumene tili mbanda kucha kuno ndi dera lina la Mosambiki, koma mboma la Makanga, kapena kuti dera la Makanga, ena amati Fulankhongo. Ngati muchoka pa Makanga timapeza mphambano patsogolo pang'ono pa boma la Makanga. Wina umapita ku Chisolomondo, ukatulukira ku msewu waukulu watala kumanje, pa mphambano ina imatchedwa kuti Dhaka. Pa Dhaka apo koma msewu wina umadusa dzanja la manzere ndi waukulu, umenewu umakatulukira pa Donaloza, amawutcha kuti Via Kazula. Ndiye tatenga msewu wa Via Kazula, mukatenga msewu wa Via Kazula, tsogolo pakepo mkati mwa msewu umenewu kumanja kwanu ngati mukuchokera ku Makanga, kumanzere
ngati mukuchokera kutete. Pali phiri limene limatchedwa kuti Dowa, ndipo pamwamba pa phiri la Dowa limenelo ndi pamene pakuchitikira msonkhano umene lerolo ndiliko. Zikomo abale amene ndinakusanzikani, amene mwagwada pa mawondo kundipempherera, ndipo abale ena okhulupirira analowa m'mapemphero kundipempherera, ndipo akundipempherera. Ndikuyamikeni. Panopo pa phiri la Dowa pamene tili, zochitika zinali kuti anthu otamba kwambiri afiti, koma mwina chichewa cholemekeza akuluakulu akuchipembedzo cha ufiti ndamene akuchitisa msonkhanowu. Koma cholinga chenicheni cha msonkhanowu kudzera mukalata imene anandilembera, imene inadusa kwa achipembedzonso cha ufiti m'dziko la Malawi, inali yondipempha kuti ndibwere pa msonkhano uno chifukwa pali chosowa ndi kudabwa kuchokera ku mabungwe a zaufiti ndi mfiti zikuluzikulu za dziko lapansi, zimene zikumva ndi kudziwa mbiri ya ine kuti ndidatembenuka mtima ndipo kuti ndili ndi moyo mpaka lero. Izo mkalatayo kuti kunali kundinyengerera kuti ndibwerebe, koma ndagwiritsa ntchito chichewa cha pempho kuti nawonso akufuna adzamve kulimbika mtima kwa ine ndi kulimbira mtima Mulungu kuti mwina nawonso atha kupanga chisankho chofanana ndi changa chotembenuka mtima. Ndidayenera kuti pempho limeneli ndisalilandire ndilikane, chifukwa linali ndi chiopsezo, ndipo chiopsezocho n'chachikulu kuti ine kuzapezeka pakati pa akuluakulu awa mfiti izi. Ndi chiopsezo ku moyo wanga wathupi, kuwonongedwa, kulozedwa, kapena kuphedwa kumene m'masenga. Koma kamba kakuti munali mawu mkalata opempha kufuna kudziwa Chikhristu ndi chani, tate ndankhulupirira ine ndani, nanga chikhulupirirochi ndi champhamvu bwanji kuti chikhoza kundithandiza ine kunditeteza. Kufika lero ndinangowuyesa mwayi kuti kutakhala kufa ndifere pano, koma ndizafe m'dzina lodzalalikira uthenga wabwino ku mfiti, kwa anthu akuluakulu okhwima ngati mmene takumanira namo. Mundikhululukira kuti ndikugwiritsa ntchito mawu ena sachipongwe, koma ndi matayitolo anu amene ndikuyenera kuatchula pano kuti kulankhula kwanga kukhale chilungamo. Choncho ntamva kuti ena inu munapempha kudziwa mphamvu ya Mulungu wanga, kulimbika mtima kwanga, kusungika kwanga kuchoka chaka cha 2012 kufika lero, osavulazidwa, osafa, nkuthyola mapangano amene anthu amapangana ndi chipembedzo cha ufiti, popereka zipangano zawo kuti ukatere udzafa, koma ine usafa, munali ndi chidwi kuti muzamve. Mawu amenewo ndamene ndinayikira moyo wanga panjanje kuti ndibwere. Kuti ntati sindinabwere, Ambuye adzanena kuti ndinalephera kukafikira pakati pa anthu ochimwa kulalikira uthenga wabwino. Choncho n'chifukwa chake ndabwera ndikulandireni. Msonkhanowu mwayitanitsa ndinu mfiti zochokera ku madera osiyanasiyana. Choncho ndiyambire kwa inu amene mukugwiriza ntchito kapena amene mukugwiriza udindo wa kukhala pa mpando pakati pa anzanu amene afika lero mu msonkhanowu. Inu ndi
Jame kapena kuti Dijabe amene mukuchokera ku Kameruni. Ajabe kuchokera ku Kameruni ndinu mfiti yayikulu kwambiri dziko la Kameruni komanso kuzungulira madera onse. Koma ano mukakhala kuti mukuchita nawo msonkhano ngati uno, pamakhala kuti palibe mfiti yayikulu kuposa inzache. Nonse mumangokhala kuti ndi mfiti zazikulu. Ndiye ndigwiritsa ntchito kuti inu mfiti yayikulu wamkulu muchipembedzo cha ufiti amene lerolo ndinu nkhala pa mpando mwachoka ku Cameroon. Ndikulandireni koyamba. Ndilandiranso nthumwi imene yapezeka mdziko lino la Mosambiki pano pa phiri la Dowa ndikukuonani apo kuchoka ku Tanzania. Tilinso ndinu bwana wamkulu Ajuju ni Juju kuchokera ku Gambia. Inu ndine tikudziwana ndipo tinagwirana manja paja kuti tidakumanapo nthawi ina. Koma lero tikukumana tili m'mayiko awiri osiyana. Inu muli dziko lomwe lija, koma ine ndili dziko la ulemerero wa Ambuye Tate Mulungu wamphamvu zonse. Dzina lake ndi Yahowa, mwana wace ndi Yehoshua. Ndikulandireni kuchokera ku New Guinea. Ndikuonanso pano amama mulipompa kuchokera ku Uganda. Inu amene mwachokera ku Ghana komanso ku DRC. Ndikuonanso gogo ochokera ku Kenya. Ndikudziwani mudakali pa mpando mpaka lero. Ndikuonanso amene mukuchokera ku Malawi mulipo mpano, komanso Mosambiki aini akadziko mulipo mpano, komanso ndikuonapo pano Morocco amene mwanyamula mbendera ya Morocco. Ndikuonanso pano mulipo amene mwachoka ku Egypt, osayiwala khala pa mpando wa zaka zanga kuchokera ku Benin. Zikomo. Mwayika title yanu pano kuti Kikido kapena kuti mfiti zoopsa kwambiri. Ndiye mwayika Kikido. Kati kunali kuzimbaitsa, neyo simulendo ndi mawu akuti Kikido. Imene ndi title ya msonkhano wanu uno. Mukati Kikido ndiye kuti mukunena ufiti oyipa kwambiri. Ndiye kuti mwasonkhananu ndi mfiti zoyipa kwambiri. Mwa mayina ndikulandireni Babanez. Ngandikukumbukira ndikulandireniso Bin Lauzi. Bwana Bin Lauzi mulipo mpano, ndikulandireni mwapaderadera. Ndikulandireni Alawizi, Bwana Lawizi kapena kuti Wilizard 2. Kachiwiri anu oyamba anu akhala pa mpando anu ndiganiza kuti mwasiya, chifukwa ndikudziwa kuti mpando wanu ankagwiriza ndi Wilawizi kapena kuti Wilizard 1. Ndi mwabweranu ndi Wilizard 2. Apapa pali Baba Tunaize. Ndikulandireni. Komanso ndilandire Ashalango. Ashango. Momwemo ndithu. Ndikulandireni. Ndikulandirani soni. Kuti dzina lili ndivute, komano ndikukumbukira kuti Amanida. Ndikulandireni Dulakoni komanso Bwana Ayame zikomo kuti nanunso mwafika pomwe pano. Tili ndi Sangoma and Isangoma
kuchokera ku South Africa mwafika. Tili ndi Ruben Lugati muli pomwe pano kuchokera mdziko la DRC. Ndikukuonani pomwe pano kuti mulipo. Ayamijane amayi amirungu yayikazi mulipo mpano. Mfumu ya Akikido amene mukuti mukukhalira kuchoka DRC mulipo mpano. Koma osayiwala Azande amene mukuchokera ku Sudan. Tsono ndiyamike kuti mwafika nonsenu ndipo mukufuna kumva natembenuka bwanji mtima. Kutembenuka kwanga kwa mtima kunali chonchi. Tsiku lina ndinali mdziko la kwathu ku Malawi. Monga ndikuyamba kulankhula tsopano pafunso limene munalipereka kuti alikhalire pa mpando ndi Ajambe aku Cameroon. Ajambe aku Cameroon munanena kuti mpata wanu ndi omwewu woti mufotokoze mmene munatembenukira mtima kuti mutipase chilimbikitso ife amene tili ndi chidwi chofuna nafenso kutembenuka mtima. Sindinkafuna kutembenuka mtima ndipo ndinalibe chidwi chopita kwa Yesu Khristu kapena kuti Yahushua. Ndalibe chidwi chimenecho. Ndinalibenso ganizo lopita kwa Yahweh, Jehova kapena kuti Yahwa. Ndinalibe chidwi chimenecho chifukwa tsiku limenelo 2012 ndali chikhalire chipinda changa mpaka pamene ndinkafuna kukagwira ntchito zina za chipembedzo changa chakale cha Chisilamu mdziko la Malawi dera lina lotchedwa Zomba. Ndinkapita ku Thondwe kumene kudali msonkhano wa dawa. Dawa ndi msonkhano umene Asilamu amapanga evangelism, kulalikira. Kumene kulalikiraku inuyo ku chipembedzo chathu cha ufiti, chipembedzo chanu cha ufiti kapena nene kuti chipembedzo changa cha ufiti chakale. Dawayo tinkaitcha kuti Livinati. Mukudziwanso kuti tili ndi department ku ufiti ya Livinati imene timaphunzitsa ngati ulaliki, kuphunzitsa anthu kuti asaope koma ajoine ufiti, powaphunzitsa kulumikizana kwa pakati pa zinthu zachikuda ndi mavuto a wanthu. Gawo loyamba la Livinati timapezerera, mumapezerera, tinkapezerera kwambiri anthu amene avutika aumphawi amatha kulowetsedwa chipembedzo cha Livinati pamene akupita kukapempha madandaulo, akukatenga madandaulo kwa anthu otchedwa azising'anga amene ndi makhansala ndi ma MP ndi maministala ochokera ku chipembedzo cha Satana. Choyamba nkhani imeneyi inali ngati yoyambirira, imenenso ndikuyika poyambirira kukuonetserani kuti mmene tinali kukhulupirira Satana ndi Yerekezi. Choyambirira tinali anchipembedzo chimenechi, inunso mwabwera pano ndi anchipembedzo chomwecho cha Livinati. Tsono zimenezi zidandipangitsa ine kukhala mchipembedzocho, nkumayenda ngati mfiti wa chipembedzo chimenechi. Koma tsiku limenelo nditapita m'boma la Zomba ndinakapeza nandi mwenye amene anandipasa chithandizo. Dzina lake ankamutcha kuti Lasulu pakuti adamwalira, koma amatchedwa kuti Lasulu mtawuni ya Zomba. Ndinabwerera kwa
kwathu kwakuntumanji ndinakhala mchipinda makosana amene mwadzadzana pano mwachokera madera olekanalekana koma tili pano mmene kukucha dzuwa likutitulukira pano pa phiri la Dowa boma la Mosambiki. Inu mumve za Mulungu amene mwapempha kuti mumve mphamvu zake chimene chidandichitikira. Inu makosana amene mwazungulira pano mchipinda ndili chikhalire kukonzekera kuti ndipita ndikatumikira dera lina. Mwazizizi ndidavundukula baibulo. Korani inali pomwepo, Satanic Bible inali pomwepo. Sindimayiwala kuti pambali panga panali Kikido Blessed, kapena kuti mkanda wa Kikido. Inuyo mukudziwa ndi ina mwa mikanda imene mwanyamula lero iyi. Mkanda wa Kikido umene munthu ukakhwima kwambiri uyenera kukhala nawo mdzanja ngati kolona. Mwa njira ina ndinene kuti inu olemekezeka mfiti zimene mwabwera pano aliyense wanyamula Kikido. Kikidoyo ndikunena chimene baba yame anyamula nkhosi ndi kuchivala china mdzanja lawo lamanja. Bilinauzi mwavalanso, Welozadi mwavalanso, Babatunas mwavalanso, Matiranakizi mwavalanso Kikidoyi, Amanis mwavala Kikido, Draloni mwavala Kikido, Shango muli Kikido, mpaka na ya ame muli Kikido. Mwayang'ana Sangoma ndi Isangoma nawo amenewa ndi angovala Kikido koma thupi lonse likuoneka ndi Kikido yekayeka kuchokera ku South Africa. So ichi ndimati ndikutsimikizireni kuti daliso pambali panga padali Kikido kuyimira ufiti. Tsiku limenelo ana Mulungu ndisagwiritse ntchito kuti ana Mulungu chifukwa simunatembenuke mtima mudakali asatana. Ndiye nditero kuti makosana inu ulemu wake ulekezere pakuti inu ndi makosana mangulumuzana kuchokera kwa Satana. Tsiku limenelo chozizwa chinachitika nditasonkhanisa mabuku atatuwa komanso mkanda wa Kikido kuyimira masenga opsa kwambiri aku dziko lapansi amene tinkawadalira. Musayiwale kuti ndi Kikido amene amatithandiza kupanga apiye komanso disapiye. Kikido ankatithandiza kuchoka dera lina kupita dera lina. Ndidaganizira kuti pakavuta Kikido andithandiza ndiye ndinkayenda naye ndipo anandithandiza malo ambiri. Kikido kusamuka, kusowa, kulowa poti pakhomo patsekedwa, kulowa m'makomo, kutuluka m'manyumba, kupita madera osiyanasiyana. Kikido anali kukhala chithandizo chachikulu kwambiri pakati pa iwo amene amakhulupirira mfundo zosausa kwambiri za ufitisi. Pokulandirani kuchoka ku mayiko osiyanasiyana amene mwasonkhana, tiyambe kuti tsiku limenelo Kikido anali pomwepo, koma povundukula malemba kuti pakhali kukonzekera ulendo wa kunsonkhano waukulu umene unkachitikira mtawuni mboma la Zomba dera la Thondwe. Chozizwa chinachitika. Amodzi mwa mabukuwa lidali Baibulo, ndipo ilipo vesi sindinkafuna malo amene anandikhalira achabewa amene ubwino wake ndikuona lero, koma tsiku limenelo adandinunkha ndidavundukula Yohane chapter number 17. Bumene ndinawerenga vesi yake ya number 1 vesi number 2, koma nitafika pa Yohane chapter number 17 vesi yake ya number 3
pamene padawonongekera pologalamu yonse kuti mundione mmene mukundionera leromo. Ndimachita mantha ndikamakumbukira, sindimafuna kawirikawiri chithunzithunzi cha zochitika za tsiku limeneli kuti chizioneka m'maso mwanga. 27 February 2012 linali tsiku lopweteka kwambiri kwa ine. Tamverani. Nditavundukula ndinamva mawu ngati akuwombana kuchita echoing malo amene ndidakhala. Mawuwa akamveka kuti mukandziwe Yehova Mulungu yekha mwa Yesu Khristu amene munamtuma. Kuti mukadziwe Mulungu Yehova Mulungu yekha mwa Yesu Khristu amene munamtuma. Ndiye kupalamula kwa maganizo kudabwera pafunso lomweli kuti kodi nde kuti kuli mulungu wina? Muzindimvesera makosana mwasonkhana pano, musaone kuchedwa chifukwa pamenepa ndi pamene pagona kuyankha funso lakuti ndinatembenuka bwanji mtima kuti inuyo mfiti mumve ndipo mufuna mukopeke kuti mulandirenso Yesu ngati ine. Ndiye sindikuyena kusiya kanthu ndilankhule mundilola kaita 3 hours iniyo muzingomvesera mpaka mupeza chithandizo. Osafuna kupeza chithandizo akhale monga taona kale ena sinangani nsonkhano wa mfiti anthu osatembenuka mtima. Sindikudabwa kuti ena ayimirira kumakapanga zawo, ena makhalapo pano, koma kwa amene mukhalepono mungosunga zimene ndikukuwuzanizi. Titasendera msonkhano uno pamenepa padali mawu akuti ndipo pali mawu awa tamveserani mutamvera nawo. Tsiku limeneli ndimabwereza nsadawerenge kubwerezera msonkhano wa inu umene munandiyitana pamenepa pamene pali chiyambi chakuyankha funso lakuti munatembenuka bwanji mtima. Ndidakumana naye apa ku statement zanga zoyambirira ndiye kuti ndanyamula baibulo pansi pali Satanic Bible, pansi ndasiyapo Quran. Koma poteropo panali akulu amenewa mkanda waukulu wa masenga otchedwa Kikido. Tiyambire maumboni amene ndimafotokozera wanthu kunjaku kwathuku ku Malawiku. Sinafotokozepo nkhani ya mkanda otchedwa Kikido, koma ndikufotokozere mwapang'ono chifukwa ndi umene mwavala amama baba yame amene mukuonekera kwambiri mu msonkhano uno. Ndi mkanda umene ndikutcha kuti Kikido ndi umenewo udali m'manja mwanga. Mukuonekanso pili na uzi mwavala, komanso awiri zadi 2 mwavalanso. Tamverani chimene chidandichitikira mfiti zonse akuluakulu nonse amene mwasonkhana pano tidakumana ndizi pa verse number 3. Koma moyo wosatha ndi kuti akadziwe inu Mulungu woona yekha ndi Yesu Khristu amene munamtuma. Pamenepa ndiye panali potembenukira mtima panga chifukwa mchipinda chimene ndidakhalacho chidamveka echoing mawu kufunsa funso ndi kuyankha funso limene mtima wanga udafunsa chifukwa ndangoti jenkha. Moyo wosatha ndi uwu. Mawu opsa kwambiri adali awa kuti akadziwe inu Mulungu woona yekha. Kunali ngati akugwetsa milungu ya zikhulupiriro zimene inu nonse amene mwasonkhana pano ine nkadakhala mmodzi wanu. Pa listi ya mayina mfitipa ndoti ine mukadandilemba kuti ndili chipani chanu. Mulungu uyuyu amaposa listi ya chikhulupiriro cha masenga mitundu imene inuyo mwasonkhana pano. Anandifunsa funso lake lakuti
ndidafunsa funso lakera kuti kodi kuli mulungu wina kuposa Satana? Kuli mulungu wina kuposa Allah? Yankho linalira kuti ndilipo ine Yehova mulengi wa anthu onse ku dziko lonse lapansi, amene akhulupirira ine sazasowa kapena kutayika kudzera mwa mwana wanga Yesu, amene akuti koma moyo wosatha ndi uwu, kuti akadziwe inu mwa Yesu Khristu amene munamtuma. Tsiku limenelo chozizwa chinachitika, kuti mwandipasa maola oti ndilankhule, nthawi yoti ndilankhule, koma ndiyichepetse ndi mawu akuti limene ndiye tsiku limene ndidatuluka chipembedzo cha Satana kudzera mawu amenewa, chifukwa mphamvu yayikulu kwambiri inanditsikira mchipinda kuposa mphamvu iliyonse imene ndidachita experience ever for 17 years. Chinthu china chachilendo choposera cha mphamvu chimene ndinakhalamo. Osayiwala kuti ine ndikukumbutseni ndidakumanako ndi mphamvu yoopsa kwambiri 90 days pa chilumba cha Bermuda Island. Ninkanena kuti imene ini mphamvu yakuti sinakumane nayo ponso. Koma tsiku lina ndidakakumana ndi mphamvu ina pansi pamadzi via Mariana Trench, kumene ndidakakumana ndi chifanizo cha mzimu uja otchedwa Leviathan, wotenga maonekedwe a njoka, olamulira kota yosiriza ya nthawi ya pansi pano. Kumene kunso ndidakakumana ndi mphamvu ina ever sindidakumane nayonso. Ku Toronto ndidakakumananso ndi mphamvu ina sinakumane nayonso. Koma tamverani, mphamvu zonsezi ndidazionapo mzaka 17 ndikupembedza Satana. Sidapose mphamvu imene ndidakumana nayo apa. Inabwera mwapaderadera, mwachilendo, modabwisa, mozizwisa, mondikumbutsa ndikugwetsa pansi mphamvu zimene muzikhulupirirazi. Mundikomera mtima ndikufotokoza chimene ndinali ndipo chimene munandiyitanira. Ndikumva pakati panu kunyinyirika, kumva kuwawa, makamaka chifukwa chakuti ndavundukula ndikubwera ndi Baibulo pano. Kunjenjemera, mukuoneka kunyasidwa, ena mukulavula. Izi ndi zimene ndikudziwa kuti zinayenera kuchitika, chifukwa buku li palokha ndi buku lodetsedwa pakati pa inu mfiti, buku la chilendo. Awawa mmawatcha mabuku achilendo. Inenso ndinkadana nalo buku limeneli. Silidali buku la chikhulupiriro changayi. Nkaliwerenga, ninkaliwerengera kuntsutso, kuti ndikapeze zotsutsa anthu azipembedzo zimene amakhulupirira Baibulo basi. So kunyasidwaku, kumva kuwawa, ndi kunjenjemera kukuchitikaku sine wachilendo, chifukwa mawu awa ndikuwerengawa ndi mawu a Mulungu pakati pa inu anthu amfiti za zipembedzo zina, za zikhulupiriro zina, za machitidwe ena. Choncho simungamve kukoma ayi, koma chimenechi ndichoona. Chimene mwandipempha kuti mfotokoze, ndifotokoza zoona zokhazokha, zoona basi. M'dzina la Atate kumwamba, komanso la Mwana wace ndi Mzimu Woyera. Zoona koma zoona zokha. Khalani pomwepa mudzimvesera. Ndikukutalikirani mwadala, chifukwa monga ndanena ndikujambula, sindikufuna mulowe phokoso la wamba, mpaka kuti zimenezi zidzakhale chikumbutso kwa ine. Ndikunena pano tsiku la Yohane chapter number 17 verse 3 linali tsiku losausa kwambiri, a turning point yakutembenuka kwanga, kuti akadziwe inu Mulungu woona yekha, koma mwa Yesu Khristu amene munamtuma. Now inu msonkhano amene mwasonkhana pano pa phiri la Dowa, boma lino, dziko lino la Mosambiki, mumve kuti Yesu Khristu
ndi wotumidwa ndi Atate kumwamba kuti adzapulumutse adzawombole anthu okhala m'matcheni aufiti. Tsiku ili nsinga za Akikido zinaduka tsiku limeneli. Focuses anaduka tsiku limeneli. Logica anaduka tsiku limeneli. Ablinda anaduka tsiku limeneli. Nsinga zodalirika zokwana 4 ngodya zazikulu za chipembedzo chanu cha Satana cha ufiti inu mfiti. Mukuziwa zimenezi focuses kuti amachita cha Akikido, amachita cha alogic, amachita cha nanga abulenda, amapanga bwanji. Mukuziwa siku ilili 17:3 Yohane linali tsiku loduka nsinga. Mukankhulupirira Mulungu ameneyi zingadukenso nsinga za using'anga wanu, za ufiti wanu, za masenga anu. Nothing is impossible ndi Mulungu. Ine ntalekezera pamenepo ndakuwuzani kuti ndi mphamvu ya Mulungu imene idandilanditsa. Ine sinafune kuti ndikhulupirire Mulungu, koma linali tsiku la 17:3 Yohane limene lidandipanga kuti ndikhulupirire Mulungu. Sinali ine, anachita kundiyitana mwakufuna kwake kundichotsa kunsinga zachina afocuses, alogico, Akikido, ablendas. Ndinachita kudulidwa nsingazi zimamveka kuti papa the Almighty from above atatsika pazomba. Dziko langa la mchipinda changa lidagwedezeka, tsiku langa lidagwedezeka, maola anga adanjenjemera. Chinthu china chikuchitika, dzikutuluka mthupi langa kusamuka nsamuko wa mamiliyoni aziwanda amene adazacheza mthupi langa mu zaka 17 anali kutuluka tsiku limene likhomo lotseguka adatsegula ndi Ambuye kumanga ndi kudula matcheni omangika akalonga okwana 4 ndakutchuliraniwa muwadziwawa anaduka tsiku limene. Inde angakhale mkanda wa Kikido ngaunaduka tsiku limenelo, mphamvu sizidapezekenso. Choziziswa kwambiri nchakuti mmene zimachitika zimenezi mtauni yakwathu komweko ku Malawi, mboma la Lilongwe, chakweri ateni uko kuli nsewu amati Blantyre Street, timudziyandikira ndi damu mukhote kumanja chapafupi mpamene padali nyumba kukugwedezeka kuchipinda. Anthu okhala pafupi ogwira ntchito ku Boys Quarter amene tidawalemba ntchito m'masiku a ulemerero amafotokozera mbiri yace ya zimene zidachitika. Alipo anyamatawa ali wakauma takumana dzanadzanali adala ntchito wathu. Akuti bwana linali tsiku losausa limene lija 27 February 2012. Ndikuti nthawi imeneyo tu bwana zikuchitika kuzomba iti ndikuti kaya mphamvu ikuchitika imeneyo inakatsika nyumba kukagwira daimo akulu aja nkatipatsa ndalama amene amakupatsani makobiri amene inu mumagulitsa ku anthu amasenga osiyanasiyana kuti akalemere nawo. Akulu amene aja daimo amene ali ndi kuthekera kopanga kalense iliyonse dziko lapansi nkupereka kwa umupembeza. Daimo anausautsi wa ukulu mu area 10 ndipo adaganiza zoti tikaitane galimoto ya fire kuti zazimise kapena nyumba iya yaka, koma panalibe kuyaka kulikonse. Mbiri yochititsa mantha idachitika pa 27 February 2012. Ndidapulumuka mwachisomo kufikira lero ndine mwana wa Mulungu. Ngati mungafune kudziwa asing'anga inu amfiti anthu amasenga mmangulumuzana inu amene mochokera ku madera olekanalekana kuzasonkhana pano, mungodziwa kuti kupereka moyo kwa Mulungu chimakhala chinthu cha mtengo wapatali, komanso chimatengera kufuna kwa Mulunguyo. Kutere kuine ngati Mulungu sangafune pano pa phiri la dowa singakwanitse kukugawirani chimenechi kuti chikhale nanu, chimachoka kwa Mulungu.
ambuye akapanda kuvomereza kuti munthu wina akhale mwana wake, iyeyonso nkuvomereza ndi pakamwa pake kuti mbuye ndi mpulumutsi akhale Yesu. Mpovuta tisiyana pano mutangomva mbiri yanga koma osalandira kanthu kuchoka kwa Mulungu. Nanzanu ndidalowa mu ulemerero tsiku la Yohane 17 verse number 3. Ndidakwera zombo zochoka mchipembedzo cha Satana tsiku la Yohane 17 verse number 3. Ndidalowa new era mu 17 verse number 3. Chinali chaka cha 17 verse number 3. Tsiku la 17 verse number 3 mukalata yolembedwa ndi Yohane mtumwi. Tsiku la chipambano la chigonjetso eva siningaliyelekeze ndi tsiku lililonse. Tsiku limenelo kadakhala kwa zikhulupiriro za dziko ndikanati birthday yanga ya ine ndi 17 fili Yohane. Tsiku lopambana limenelo. Tamverani, akekidwa alipompo mphamvu imeneyi mmene inabwerera kuti tunditembenuke mtima ndizisiyanitse ndi chipani chanuchi. Inunso tumtakonda kuthekera kulipo kuti mukhoza kutuluka nkukhala ngati ine. Palibe amene ali ndi muyezo pamaso pa Mulungu. Palibe amene ali ndi pasipoti yolowera kwa Mulungu. Palibe munthu amene ali ndi ID yolowera kwa Mulungu. Ndipo palibe chomuletsa munthu. Palibe condition yolowera kwa Mulungu. Ndi imodzi yokha, munthuyo kuvomereza kusiya ntchito zoyipa zimene chikumbumtima chake chimatsutsika kuti sakuchita bwino, ndikuyitana Yesu, ambuye ndagwada pano, ndikhululukireni, ndichitireni monga mmene inu mufuna moyo wangawo. Tsiku lomwelo amalowa mu mtima mwa munthu na agwira ntchito yogubuduza magome a focus, logic, blend, komanso akikido. Tikunena nsinga zikuluzikulu zimene zimamanga ngodya folo za ufumu wa mfiti. Akalonga agenda kuitchuliraniwa amaduka zimamveka pa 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 pa. Ndipo mtima udafika pakuti kapena kukhalanso ndi moyo ndi mwayi waukulu kudali kungopitirira kuti ndifere pamenepa, chifukwa thupi langa limawawa mmene ankatuluka akalonga anu awa. Thupi langa linkamva kupweteka. Womalizira anali ablenda. Abulaza ablendi adasausa kwambiri tsiku limenelo. Mulungu wanga ali ndi moyo amanena maola amene ndidakhala ndili wokomoka mtauni imeneyi, mboma limene limudzi umene wazomba, kuti koma kudali kulankhula koma kamwa yosatseka, nkhani yosausa. Ming'alu yakukamwa kothetheka kotuluka magazi inaoneka. Amatero Mulungu wanga binti koma Thomas, nkhani yovuta kwambiri. Inde chidali chinthu chopweteka kwambiri ngakhale kuchiona. Wagwayi ndi bwana ali mmakobiri koma kugudubutika pansi. Kumudzusa akudzuka ndi mpando omwe. Mwanati amangirira mpando sitikwaona. Chingwe chimene chamangirira mpando sitikuchiona. Koma kumudzusa akudzuka ndi mpando ulikakamire m'matakomu. Lidali tsiku losausa kwambiri. 17 fili Yohane makosana. Njira yabwino ndikutuluka ku ufitiku kupita kwa Mulungu, chifukwa Mulungu ndi wamkulu oposa masenga onse, oposa mphamvu zonse zimene inu mungazidalire ndi kuzikhulupirira. Inde malemba a Mulungu sakulola ufiti. Inu ndi mfiti. Chizungu amakutchani kuti witchcraft. Komatu ndimati ndinene kuti ilili ndi luso la chabe limene limayesa kuchita control moyo wa munthu. Simukumva mmene mulilimu achina Jamei ndi anzanu ndi mfiti zonse kuchokera ku Tanzania, DRC, Congo, inde kuchoka uko ku Cameroon, Ghana, Gambia, mwasonkhana pano achina Isangoma kuchokera ku South Africa. Mumve pano
mphamvu imene yakugwiraniyi imatchedwa ufiti. Ndiye ufiti phindu lake ndi kupanga control kapena kulamula munthu koma monkakamiza, kulamula munthu koma mwa mphamvu osati zanu, ndiye ufiti. Ndikufuna kutanthauza kuti chimene chikukulamulani ndikukuyendetsani ndikukupangani inuyo kukhala kuti ndinu mfiti zikuluzikulu kuchokera ku Africa mwasonkhana pano mbanda kuja uno wapa 2 Julayi kunoko mwasonkhana pano pa phiri la Dowa, tasonkhana pano pa phiri la Dowa mukanena kuti ufiti ndi mphamvu zakuti si zanu zimene zimayesa kulamulira thupi lanulo kuti panga control. Ndipo mphamvu zimene zizotchedwa ufiti ndi zimene mumazinyamula kukachita control munthu wina, ndi timati witchcraft, kumuchita control munthu, kukalamula mphamvu zina zikasokoneze ndondomeko ya munthu, inuyo kukasokoneza malongosoledwa a munthu. Ndiye mphamvu zimenezo msadachitire ena zimayamba kuchita kayendi inuyo. Ndi chifukwa chake ndikuti mizimu akalonga folo onse amene akuyendetsa chipani chanuchi cha ufitichi adakumana ndi 17:3 Yohane. Ndi chimene nimati ngati nkotheka kuthandizane kuti kutembenuka mtima kukhale kokhazikika pakati pa o amene afuna kutembenuka mtimako, sichikakamizo ayi. Mukachimvesesa bwino chinthu chimene ndikufuna kulankhulachi, muchimve kunena kuti ufiti ndi mphamvu zimene mumafuna kugwiritsa ntchito chinthu china, munthu wina, kumuchita use munthu wina, kumpanga chinthu wina, koma mugwiritsa ntchito mphamvu osati zanu osati zake, koma zimene zimabwera kuyokera mu chiganizo chichitidwe cha Satana amene amalowa mkati mwanu, amene ndiye mulungu wanu, obadwa oyipa anjoka, amene timakhala kapena mumakhala mchikhalidwe cha ulamuliro otchedwa witchcraft. Ndi mphamvu zake mwabwerapa si zanu, kuteku kuthekera kulipo kuti pamene mulipo mphamvu izi zingatuluke mwa inu nkukhala monga mmene ndilili ine. Kutere kukhala ngati ine si chinthu chosowa kapena chovuta, chifukwa palibe chosatheka, nothing is impossible ndi mulungu wa mwamba. Imeneyo anandichitira zimene mukundipeza nazo lero. Nini mphamvu tu pano zochoka kumwamba, masenga anu ena mwaperekezedwa ndi njuchi, izo zikumveka ng'wa apo. Mwachoka nazo ku Gambia zakuyiperekezani, ena khonivo yanu ndikuonapo ndi mbalame achina kokolina akuperekezani. Tamverani, ena mwaperekezedwa nzinyama zimene mwasinthana nazo maonekedwe, zimabiya, dzimbalangondo zakuperekezani. Ndi mphamvu yabe zakulengerani kanthu kena. Ambiri ainu mwabwera mu mbalame zimene mwayendamo, kunditsimikizira pano kuti ambiri inu simudakwere ndege, mwabwera ni masenga. So mchita chibwana nanga nditakupemphererani pano kuti inu mubwerere, mulungu atafuna kukutembenuzani ngati ine. Mkafika bwanji ku Kameruni? Muyenda bwa chifukwa mphamvu zike zikuthawani. Mufunika kuti mugwiritse ntchito manyo kuchoka pano padowa Makanga muno, padowa Mozambiki muno, kafike ku Kameruni ku Yaounde, kafika bwa nkhani zosausa osamayesa pa mulungu wakumwamba amene ndi wamphamvu zonse. Tsono tungati mukulirira kutembenuka mtima, msonkhano wa mfiti ino, kutembenuka mtimako si chinthu chawamba ayi, chifukwa
tikunena kuti witchcraft ndi kuyeserera kuchita control kapena kumpanga manipulate munthu wina. Choncho mphamvuzo zimakupangani manipulate kapena kukupangani control. Na kutembenuka mtima, it's a departure, kutuluka, kunyamuka, kuchoka kwa focuses. 17:3 it was a day of departure ya Logic, Abrenda komanso Kikiko anandisiya empty, anandisiya empty back ngati kubadwanso kuchoka m'mimba ya mayi wanga. Kumeneku olemba buku la Yohane chapter number 3 amati ndiko kubadwanso mwatsopano. Ngati simubadwa mwa madzi ndi mzimu simungathe kuona ufumu wa Mulungu. Ndilo lipoti limene ningalifotokozere la kutembenuka uku kumene inu mukulirira kuti mukudziwe kudachitika bwanji. 17:3 linali tsiku losausa kwambiri. Panali pa 27 February kuyambira maola a 8 koloko mamawa pamene padachitika kuti ine ndikhale monga ndili lero sindafunayi. Kuti nthawi imeneyi makopira kukoma kudya sinafune ndekha. Nthawi imeneyi mapulogalamu oyendera dziko lapansi atafika pachimake pokoma kwambiri. Ulemerero mangodya zonse folo ukuonekera kobirira mitundu yonse. Usaiwala kuti daimo anali ali fresh pa mzinda wa Lilongwe pa area 10 akukhitsa makalense a mitundu yonse pa khomo ali mbwembwembwe. Pamenepo dziko la ulemerero wa chidziko lapansi udali m'manja atu. Mukudziwa za ndalama ino. Ndani akadakana, ndani akadatsutsana nafe? Abwenzi opeza chifukwa cha makobiri anali paliponse. Koma tsiku ili la 17:3 linali tsiku limene akatundu amene wanatuluka mthupi mwanga. Otulutsa ndani? Yahuwa. Ndikugwiritsa ntchito dzina lakuti Yahuwa chifukwa nkangoti Mulungu inunso muli ndi milungu yanu ndi mulephera kusiyanitsa. Ndikugwiritsa ntchito lakuti Yahushua chifukwa chani nkangoti Yesu muli na Jesus, lili nda Yesu ambirimbiri ku dziko lapansi. Chifukwa chake ndikunena Yahushua kapena kuti Yahuwa kuti ndikasiyanitse bwino mayinawa, pakuti nonsenu mwabwera uno muli milungu yanu. Pondifunsa ine achikulire kuchoka kubona uko ku Malawi ku Nsanje paphiri la Bona, ena mwa mamembala anu anseri amene anachiyesa chabwino kufuna kudziwa Mulungu, ndikuyamikeni kuti munachita chothekera kuti tidzagawe uthenga uwu pano. Tsono mulole kuti ola ili ndilowe m'malemba amatinji Mulungu ndimkhulupirira ine pa nkhani za ufitizi kuti zinaenda bwanji kumalemba a Mulungu. Takhala ni pomwepo ndichite ndi ola ali mwina silithanso ndikhala kuti ndiuthana nazo, chifukwa sindiyenera kuchoka pano osalalikira uthenga wabwino. Ndiye uwu ndi chiphunziso cha paphiri la dowa chophunzisa mfiti zimene zikufuna kutembenuka mtima. Baibulo limati injiza ufitiwu. Takhala ni pamenepo. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Pamene ndikupitiriza kulankhulana ndi mfiti zikuluzikulu za ku Africa zimene zasonkhana pano pa phiri la dowa m'bandakucha uno wa pa 2 Julayi osati Juni, ndikulankhulana ndi abalewa. Ambuye apitirire kulemekezeka chifukwa mapemphero amene mukundipempherera akugwira ntchito yake. Dindo wanga ndikuyankha funso limene inu pambo kuchokera uko kumusi amene tayenda limodzi kumalaka kudzafika pano pa phiri la dowa
kuyenda limodzi ndi amalawi anzanga kuzakumana ndi anthu achilendo amene takumana pano. Ndikufika ku malemba amene baibulo limatinji, nanga ineyo ndinatembenuka mtima ndikumva baibulo likundiuza chani pa nkhani za chipani chanu, chipembedzo chanu cha ufiti chidakambidwapo. Ndisadawerenge malemba awa ndiyambe ndikunena kuti kuli mzimu woyera kumwamba amene amagwira ntchito ndi Atate. Kodi ndi munthu? Kuli mzimu woyera. Kodi ndi mphamvu chabe? Kuli mzimu woyera. Kodi ndi mpweya? Kuli mzimu woyera amene mukatembenuka mtima amakakhala pamalo pamene pasamuka akalonga folo aja amene amagwira ngodya zinayi za ufiti otchedwa fokasi, logiki, komanso kikido ndi abulenda. Mumve chichewa akatuluka monga ndinanena 17:3 Yohane, pakufuna kudziwa mulungu woona yekha mmene ankalowa awawa adayenera kuchokapo, ndiye pamalo pamenepo pamalowa mzimu woyera wa mulungu. Ndi woopsa kwambiri, umaposa mphamvu zilizonse zimene mukuzikhulupirira inu mfiti amene mwasonkhana pano pa phiri la Dowa mmene kukuchamu. Tamvera, nditatembenuka mtima mphamvu imene itachoka, inunso mphamvu imene ikadzachoka mumayenera kugwesa pansi ulendowotu. Ngati muli ndi chidwi chofuna kulapa mfiti inu, timayamba kugwetsa pansi zikhulupiriro za zinthu zooneka ndi maso. Kutereku mabuku aufiti ndikudziwa okwana 14 ningalakatule zida zokwana 14 zogwirika zimene timagwirisa ntchito mu ufiti zimayenera kugwetsedwa pansi. Zimenezi zimakhala kuti ndi zinthu zopanda ntchito, chifukwa zonsezi mumazi-users mu ufitimu. Ndifuna ndiwerenge malemba ndi background yakufotokoza kwakuti mumve chimene tabwerera pano kuti nchiti. Mwina mpata uwu sudzapezekanso, ndiponso mwina mtadzandiyitananso singadzabwerenso, chifukwa kuno ndabwera kuno nkotayirako moyo. Ambuye atatsakhale nani. Ndikuziwa ine zimenezi kuti ndikuchita zimenezi ndi mphamvu ya mulungu. Pandekhandekha iniyo mukadandikhazula, mwina enanso simunandiyitane kuti muzamve, chifukwa chikhalidwe chanu, umoyo wanu ndi Satana, mumadalira Lucifala, simungakonde mutatembenuka mtima. Koma mumve pano kuti pakachoka akalonga ndanenawa pamalowa mzimu wa mulungu umene umatchedwa mzimu woyera, ndipo umenewu ndi wamphamvu zazikulu kwambiri zimene tsopano zikakhala pamalo aja mutatha kutembenuka mtima, ndi pamene tsopano munthuyo amayenera kuyamba kusiya, kudana, kuchotsa ndi zipangizo zimene zimakhala zida ma assets a mu ufiti. Ma assets a ufiti ndi chani? Mitengo yosiyanasiyana mpaka kuphatikiza mitengo ya ziwanda, mchingerezi ma demonic tree. You know, mukuziwa chimene ndikunena. Zida, material thing, zimene zimakhala zolumikizisa inuyo ndi ziwanda. Magazi amene mumapeza kudzera mu anthu okufa amene mumawapha ali ndi moyo nkwapha, kapena kutengaso magazi ngakhale munthu ali ndi moyo. Ma assets ngati amenewa mumayamba kudana nawo. Mtundu wina wa zipangizo zimene zili mu modern world, samakono za nyengo ino, zimene anthu akuzigwirisa ntchito, mitundu ya zovala, makosium a mitundu yosiyanasiyana amene mumavala, zonsezi mumayenera kuti muzitule pansi, muzisiye. Ngati mukufuna kukhala ngati ine, ngatinso mukufuna kukhala ngati Yesu, kuti mwatembenuka mtima kuchoka mu ukapolo uwu umene muli lero,
wakuti munthu m'malo moperekezedwa ndi akazako, m'malo moperekezedwa ndi mwana wako kulendo, muziperekezedwa ndi njuchi. Ndikuziona papazi. Nkhani yetu ndiyovuta kwambiri. Nkhani imene ndiyovuta kwambiri. Kudalira zinthu za makono za dziko lapansi, zinthu zina zachilengedwe zabwinobwino ngati afisi mwabwera nawo. Afisi akuonekera ngati zina ndikunena kuti zida ngati zing'ono zimene zizogwirika ndi zikuluzikulu. Pamene ukutembenuka mtima umayenera kuziponya pansi. Ndimene ndidachitira kuphatikiza zinthu zimene ndi zabwino m'maso mwa anthu koma munazipeza muli mfiti mwatembenuka mtima. Amene mutembenuke lero mukazisiye. Tikunena chuma, ndalama, zovala, manyumba, magalimoto, phindu la using'anga wanu, phindu la ufiti wanu limene mwazipeza chifukwa munakhesa mwazi osachimwa, zimene mwazipeza chifukwa munachimwira Mulungu pogwirizana ndi ndondomeko za ufiti zimene phindu lache polipidwa mukuligwirisa ntchito lero. Limenelo phindu la ku zinthu zachabe timalitaya kuti inuyo mungokhala inu nokha. Ndi stepe imeneyo ndidayendamo, koma poyenda stepe imeneyo ndinazitengera ku umphawi wa zaoneni umene mukonzekere. Ndikunena kuti mwina sinonse koma ena akhoza kukhala kuti munaitana zoona kuti muzatembenuke mtima. Ndikunena zimenezi chifukwa ndikudziwa kuti chimene ndikulankhula chindi chichewa, ndipo ena akukunong'onezani mulipo kukutanthauzirani. Ena mukamva muchinenero chanu zimene zikujambulidwa ngati mulipo amene mukujambula, monga mmene ndinaonera nzathu ochoka ku Egypt. Achimwena ku Egypt ndakuonani muli ndi foni yabwino m'manja mukujambulanso. Chichewa ndikulankhulachi akuthandizani anthu chikakhala chinenero chakwanu mukamva zimene ndikunenazi. Nyamata nzanga pa Tanzania ndamene muli ndi mwayi, Mosambiki muli ndi mwayi, Zambia muli ndi mwayi, chifukwa chikumveka ngati chichewa pakati pano, ngati chinenero pakati pano. Zimveke zimenezi. So mumvesese pano kuti tikuchita ndi Mulungu wakumwamba amene ngati utembenuka mtima kuleka ufiti mumayenera kuti mutembenukire kwa Mulungu. Ndipo mukatembenukira kwa Mulungu zida zipangizo zonse kuphatikizapo ngakhale mabuku ogwirisa ntchito timataya pansi. Ndiye pakati pa mabuku onse aja achikunja kwa Mulungu mumagwirisa ntchito buku limodzi lokha limene limatchedwa Baibulo. Ndiye ndabwera ndi Baibulolo limene nanzanu mukundiona kuti chifukwa chani ndikutetezeka ndimagwirisa ntchito Baibulo, chifukwa mmenemu muli Mulungu, mmenemu muli mwana wake Yesu, mmenemu muli angelo ake, mmenemu muli mzimu wake ndi mphamvu yake imaonekera kutakataka kumalemba. Ndikuona mmene Mulungu anadziwitsira iye kuziulula pakati pa anthu ochimwa namulandira ndi mphamvu zimene amabweza kwa anthu omukhulupirira. Muja anachitira ndi Igupto pogonjetsa Israeli atadalira Mulungu pa nyanja. Adani mfiti zinzanu zochoka kwa Farao zinamira ndi magaleta awo chifukwa cha mphamvu ya Mulungu. Ahivi adafuna kutsutsana ndi Mulungu ameneyi. Mukukumbukira bwino mu mbiri ya mabuku ena amafotokoza za kamtundu kena ka ufiti koma kochokera ku fuko la Ahivi, ingakhala Yebuzi. Koma munaona Mulungu woyenda ndi Israeli pansi pa ndodo ya Mose, pansi pa utsogolero wa Mose, pamenepo Yoswa, Kalebi ndi anzace ali kugonjetsedwa Ahivi, Ayebusi ndi Agirigasi. Ndikunena Mulungu ameneyo onkhulupirira iye amayenera kupulumuka ku mphamvu zilizonse za masenga sizinchita kanthu. As you see, ndilili ine lero pano, I'm a witness mdzanja lanu ndili ndi moyo kuti mphamvu zanu zidagonja kundiona lero pa 2 July kuchokera 2012. Ndi mphamvu za Mulungu ngati umboni zondipanga kukhala ndi moyo. Mukandiona ine lero pano pa phiri la Dowa pamaso panu inu mfiti, mudziwe kuti ndi umboni wa chigonjetso cha kugonja kwa mankhwala anu. Ufiti wanu ziwanda zonse za Lucifer zidagonja
ndi chifukwa chake ndili pano. Pamene ndinapita kwa Mulungu, gemu iyi anayiponyera kutali, out of reach, kutanthauza kuti onse amene simuli mwa Mulungu mumachepa. Gemu anayiponyera kutali, moyo wanga anawuponyera kutali, thupi langa analiponyera kutali, kosafikira vana, munena vana zikhulupiriro zina. Mutakonda kuti amene akuponyeni out of reach. Muzadabwa inu utembenuka mtima. Ajama ti ukatembenuka mtima tsiku lomwelo umaphedwa. Satanic is 12 hours, 7 hours, 1 hour. Muli musimu whatever. Muzadabwa kuti masiku aja zikupanga expire, zinthu zawo zidapanga expire. Ine zidasuluka adasiyaso, anagonja anadziwaso kuti ndabodza. Kuti ku Satanic njabodza inalephera. Ati kuphama kwa masiku awiri akakwana. Ayi, osamaopa kutuluka kwa Satana kupita kwa Mulungu pogwiritsa ntchito mawu achiopsezo amene Lucifer amalankhula ndi anthu ache. Ndi zabodza. Munthu amakhala ndi moyo, tidzakhala ndi moyo chifukwa cha Mulungu. Inu mukukumbukira pa Matthew chapter number 4 akuti kwalembedwa munthu sazakhala ndi moyo ndi mkate wokha, koma ndi mawu onse otuluka kwa Mulungu. So that word, it covered me. Mawu amene anandichita cover, anandizivala. That's why I challenge inu achina baba yami amene muli pamene papa, ndi ufiti wanu, ndi zida zanu, ndi mphamvu zanu zakufiti sizingafikire pa Mulungu amene ndimantumikira. Kodi ufitiwu ukuti chani mu Levitico chapter number 19 verse number 26. Verse number 26 ikunena kuti musamadya kanthu ndi mwazi wache, musamachita nyanga kapena kuombeza ula. Mukumva pano ndicholetsa choyambirira, vesi loyambirira, bomba loyambirira, atirale yoyamba, mizero yoyamba imene imachoka ku ufumu wa Mulungu kubwera ku ufumu wa mfiti. Inu pano pa phiri la dowa mfiti inu mumve Bible likuti musamachite nyanga. Koma mawu pa verse number 26 akuyamba nkuti musamadya kanthu ndi mwazi wache. Oyena nkhani imeneyo, musamadya kanthu ndi mwazi wache. Sono ndiye kuti lero nditha kuchezerera mpaka kuchasoma dzulo mbe, chimene sitidapangane, tagwirizana kuti pano 8:30 amamawa tikhale titachokapo kubwerera mmakwathu. Choncho sindifika konseko, koma lero ndikadatandalira kukuwuzani kuti musamadya nyama ndi mwazi wache. Ndiye tikadatenga zakudya za mitundu 4 za thanzi za mfiti, magulupu 4 achakudya cha mfiti. Apa Bible likundatere pamwadziwa, Bible likunena kuti osamadya zimene zija zosakaniza nyama ndi mwazi wache. So mukudziwa kuti chakudya number 1 chakuufiti chimene ife tonse mfiti timachidalira. Mukuchidziwa inu kunena kuti chakudya chimene chocho chimayenera kuti chisakanizike limodzi mwazi koma wa munthu. Sinde chimene timachidalira, chimene mwakhala mukuchidalira, chimene ndakhala ndikuyendamo na nzanu nsadatuluke timu yanuyi. Mukuchidziwa Bible likuletsa, sindichifotokoza in a calculated statement chifukwa cha nthawi, koma mukuziziwa mitundu ya zakudya zimene muli nyama ndi mwazi wake. Zimene muli nyama ndi mwazi wake ndi zambiri ku dziko lapansi, kotero kuti ufiti wanuwu anzanu sopano asukulu adatengera kukapanga chakudya chimene muli nyama ndi mwazi wake ku dziko. Zina nzamadzi zimakhala m'mabotolo, muli nyama ndi mwazi wake, kumwetsa wanthu ufiti wanuwu. Kutengo mkasiya mudzakhala pa ndandanda waine owulula makampani amene mukupereka chakudya kwa wanthu cha mwazi ndi thupi lache, kapena cha thupi ndi mwazi wake, kapena cha nyama ndi mwazi wake. Ndi ufiti. That is science in witchcraft. Mnyama la chemistry azosakaniza ali kunjaku ndachokako ntawunimu, inu mukhala nawo mukalekerera, inu nomwe ndamene mumalimbikitsa
Koma ufiti ndikunena pano akunena yapa pa verse number 26 ya chapter number 19 cha Levitico sumene wowayi tikunena wathuja uja timadzuka nawo mamawa umene inu mumadzuka nawo usiku kupita kukatenga munthu pakama atagona m'masenga, kumupha munthu m'masenga, kudikirira maliro mutenge mwazi, kukakhala m'makomo anzipatala zikuluzikulu pa emergency, pa ngozi, makomo akhomo la ngozi mujamakakhala udikirira daily ambulance ikamabwera basi nyambitu basi tengeni m'masenga mwanu, kukokosa magazi, kutenga nyama, kutolera tiziduso ta mafupa ta anthu angozi daily kuti mukapangire zakudya zosakaniza nyama ndi magazi, kuti mukapange masenga anu kukhala perfect. Simudalira zipatala zikuluzikulu. Kwathuku kuli Sento, kwathuku kuli Queens, kwathuku kuli chipatala chachikulu cha Mzuzu. Inu simukumva kodi kunoko kwanu muli Patete apa, kwanuko koko kuli komweko kwanu kwenu mukhala ku Dar es Salaam amene mwachoka kumeneko, makapito city olekanalekana, matauni olekanalekana, kuchokera kumene ku Lusaka uko, Kinshasa uko, simulipo mpano. Mumamva nzipatala zikuluzikulu mmene iniyo mumakachereza mutatuma nthumwi zikatenge chakudya cha nyama chosakaniza ndi magazi, kuti mukapange chakudya chosakaniza ndi magazi ndi nyama ku dziko lapansi. Ufiti kuti ukakhale mmene mulili lero. Bible likuletsa. Ine ntatembenuka mtima, izizi zinaletsedwa, siziyenera kutero. Mulimve verse number 26 ndikumalizireni pamene ndikupita kotseka kuti ena alankhuleko. Akunena kuti kapena kuombeza ula. Nkhani tu yosausa kwambiri imeneyo, nkhani yosausa kwambiri. Ndikuwerengereni Deuteronomy amenewa ndi malemba amene anandipanga ine kulekeratu kukhala mfiti ku dziko lapansi. Ndikukupemphani kuti amene mukupanga beza ufiti muleke ndipo mutembenukire kwa Mulungu. 18 Baibulo tu silikuyamikira ayi, koma likuletsa. Sono Baibulo li ndi buku limene ngati mwamva uthenga ndikulalikira lerowu ndi chiphunziso ndi kuyankha mafunso musonkhano uno mukagwirise ntchito malemba. Chapter number 18 ndichita ndi verse number 9. Pa verse number 9 akuti chapter number 18 cha Deuteronomy ndichita ndi verse number 9. Verse number 9 akuti mutakalowa m'dziko limene Yehova Mulungu wanu adzakupasani, musamaphunzitsa kuchita monga mwa zonyasa za milungu ija. Mwamva pano nkhani, anali Mulungu ali kuyipidwa nawo anyanga ndi obwebweta ndi onse otere. Sonkhanowu ukupita kokatha, kapena maola anga akuyankha amene munandipatsa akupita kokatha. Ndimayenda m'malamulo a Baibulo la Mulunguli ilili ndikuliwerenga pano lachichewa. Ndiye mmenemu mwa Mzimu amene anandiyitana kundichosa ku chipande chanu cha ufiti. Guidance yanga ndi imeneyi, sitting plan yanga ndi imeneyi, license yanga ndi imeneyi, passport yanga ndimawerenga izi. Ndiye zimandiwuza kuti Mulungu ayipidwa nawo anyanga ndi obwebweta ndi onse otere. Sopano akati onse otere akuphatikizapo amene mumakhala mphambano, odyesa mankhwala anzanu pamudzi achibale, inuyo nkumagawa mankhwalawa kuti anthu akadwale otere, akatuluke dzotupa otere, akachosedwe ntchito anzanu otere, oyika zinthu m'mipando, kutuma masekretari makirinala akayike dzoyika ku mipando ya nzanu kuti inuyo mukwere m'mipandoyi otere. Amatumidwa anthuwa, amadzapempha kwa inu mfiti za dziko lapansi zimene mwasonkhana. Nkulakwa Mulungu ayipidwa nawo anyanga. Ndi nkhani ili pano kuteri ku chipembedzo chanuchi ine nachisankha kuti ndichisiye mwakuthandizidwa ndi Mulungu. Nkusankha Mulungu, ndiye Mulunguyo
anandiuza kuti amayipidwa kutere kunonse mwasonkhana pano ndadani ndi mwini wake wa dzuwa, mwini wake wa phiriri, mwini wake wa mitengoyi, mwini wake wa miyala takhalamo, amadana nazo zimenezi. Ndiganiza kuti mukamvera ichi mudzathandizika kutembenuka mtima kwanu, malingana kuti baibulo likulankhula motere. Mutamvesera pa mphindi 10 ndasala nazozi, izizi zikulankhula mwachonchi: usamapereke mwa inu munthu wakupitiriza mwana wake wa mwamuna kapena mwana wake wa mkazi ku moto waula, osamalira mitambo kapena osamalira kulira kwa mbalame kapena wanyanga. Amayipidwa ndi mtundu a opereka anawo akazi ku moto waula, pamene pakungofikiratu pachimake pa ufiti uja mchitawu, komatenga wana aini yake kualoza amene si anu, sachibale anu, ena ndi abale anu, kutenga masenga nkuwapha kuapititsa pa moto, kukapereka nsembe ku makobiri anu, kuapereka nsembe ku chuma chanu, kualoza ena obwebweta, ozerezeka, otuluka dovu, amene amayenda ngati adachita stroke, koma ayi inuyo mutapereka ku moto. Kugwiritsa ntchito masenga waja ni chidani chachikulu, akuulula kuti ntchitidwe uja sakondwera nawo Yehova Mulungu wakumwamba. Amadana nazo zinthu zimenezi, sagwirizana nazo zinthu zimenezi, amachita mwakachetechete, kulankhula m'malemba kutsutsana ndi mchitidwe onse umene mfiti zimachita ngati inu. Kukutembenuzirani kwa Mulungu kudzera ku malemba kuti mukadziwe chimene ine ndili ntalekana nalo khalidwe lotere. Inunso mukabwera kwa Mulungu mudzayamba kukondwera ndi malemba awa amene kwa inu ndi udani, chifukwa akuletsa, sakuyamikira. Akunena kuti mudanena zonse zomasamalira mitambo kapena kusamalira kulira kwa mbalame, idzi mwakwerakwera kuchoka ku Gambia kuyenda pamwamba pa mbalame, kuchoka ku Cameroon kuyenda pamwamba pa mbalame, zamasenga zotere. Mumvekere kuti pano mukufuna mutembenuke mtima. Mukatembenuka mtima tumbalamezi zithawa, chifukwa ziwanda sizimakhala pa ubwenzi. Muziziona zina ziligwiragwira, ziuluka kukusiyani kumapita, chifukwa pano pangapezeke kuopsa kwa Mulungu kambaka ine. Zitatero Ambuye apitirire kukusamalani ndi kukusungani, koma amtendere ndamoyo kwambiri. Muzikawerenga malemba amenewo mukafika mpaka na verse number 19. Ndipo ine ndimati ndinene kuti ufiti ndi kuchita control anthu ena. Ufiti ndi kumuyang'anira munthu wina, kumutsogolera munthu wina zoti achite. Mukutsogolera ngati amene mwagwira ukapolo, watsogolera adzidwala kudzera m'masenga, kuchita control thupi la munthu pogwiritsa ntchito nyanga zanu. Anthu akuzunzika mutagwira ukapolo ndi masenga anu, kwachita control. Lero achire aoneka ali bwino, mawa adwale. Akapita ku sukulu mwana akakomoke, akabwera pa khomo ali bwino. Kupanga control miyoyo ina. Kananji pano mwamwazana ang'ono wapitisa m'madera osiyanasiyana a dziko lonse lapansi ku masukulu a primary ndi secondary, kuti akapange chipani cha mfiti za mtsogolo pogwiritsa ntchito uphungu, chithandizo chochoka kuwika, the craft of the wise ones. Mundilole kuti kuchokera pamenepo ndilekezere pomwepa mpaka tsiku la maomboledwe pamene Ambuye adzawombola. Kodi mulipo amene mwapereka moyo wanu ndi kumvesesa zimene ndinganenezi kapena zimene ndanenazi? Nkhani sikadayenera kuthala pomwepa ayi. Ngati mpata ukadapezeka, ndikadayenera kubwera ku gawo lina limene timalitcha kuti demonic witchcraft
kaya mukuziziwa zimenezi kuti inuyo simumachita kanthu kupita kumeneko demonic witchcraft, inuyo simuluka kupita pamene pali sini ayi, koma mumatumiza mawu. Demonic witchcraft mumangotumiza mawu, kwatumizira ana ache, aini ache, ana azilongwanu, azinzanu amene mudanana nawo, azikazi amene anakusiya chifukwa cha khalidwe loyipa, azimuna amene anathawa chifukwa cha khalidwe loyipa kwa inuyo. Lero lopo wachitira jealousy, munatumizira mawu zisayende. Adayoka mamuna pa khomo pa munthu chifukwa cha khalidwe lanu loyipa. Inu mudapita kwa asing'anga, kwa china baba yame, kukupaseni mankhwala ndikupereka. Inu mudapereka mankhwala ku anthu, mudachita za nyanga potumiza mawu kupita ku anthu. God forbid. Ichi chinchinyaso pamaso pa Mulungu. Kwa inu amene mwakonda kumvesera, ndinatembenuka bwanji mtima, nanga ndimadziwa ziti zimene ndikuzidziwazi ndingazifotokozere zimenezi pogwiritsa ntchito biblical calculator, komanso kuzifotokozera in a calculated statement for another 5 hours ndikugwiritsa ntchito Bible. Koma kwa inu amene mungakonde kutembenuka mtima pamene tikuchoka pano, ndilipo, mundipeza kumusiku, mundiyimbira foni, tithandizana ulendo wopita kukalowa kumwamba. Kuchokera tsiku limene tsono ndidatembenuka lija kufika lero, ndine mwana wa Mulungu. Ndi chifukwa chake kuchoka 2012 kufika chaka chino cha 2026 ngakhale fungo la moto ndilibe nyanjoyi, ndipo palibe mankhwala aliwonse amene angachite kwa ine, chifukwa ku Baibuloku akuti palibe chida chimene chizasulidwa kusulidula mwana wa Mulungu chimene chidzapambana na ufumu wanu. Watumiza zida zambirimbiri kwa ine kuchoka 2012 kufika 2026, koma palibe ngakhale chida chimodzi chomwe chimene chidapambana. Leronso palibe chida ngakhale chimodzi chimene chipambane. Tisiyane choncho pano pa phiri la Dowa m'dziko la Mosambiki mpaka tsiku limenelo. Amen. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Ana Mulungu, maudio amene ndaponyawa, ndaponya kuti ndikudziwiseni kuti zikomo chifukwa cha mapemphero akudwala kwanga. Ndikuganizira kuti matenda amene anandipeza ataki yake ndidakumana nayo tsiku limene ndinkajambula maudio amenewa, limene lidali dziko la Mosambiki mwezi umenewo kumayambiriro kwa mwezi watha ngati si uno wa Julai. Kuchokera tsiku limene ndidajambula maudio amenewa, ndidakhala nawo pa zochitika zimenezi, thupi silinaende bwino mwachilongosoko chake. Koma ndithokoze Mulungu wakumwamba kuti wandichiritsa ndi kundifikitsa pamene ndili lero, pamene ndikumva kuti bola, chifukwa moyo unafika pa chikayiko kuti mwina ndikhoza kuchoka, chifukwa ndimagwa pa njira, kudzuka, kuyendetsa galimoto kuona kuti ndauma pipipi pa nsewu, kupulumukira kuti galimoto ya magiya ukasiya zonse imayima yokha, kuzima pipipi kundichotsamo, kutenga yena galimoto kuchita pake pa nsewu, kusisimuka. Moyo wotero usiku kupezeka nthawi zina kuona nyale tili mchipatala, makolo achibale, moyo kuyenda osalongosoka. Koma ndikudziwa kuti inali ataki imene ndidakumana nayo ku msonkhano umenewo. Ena anzathu amene timayimba nawo mu prayer band ndidawafotokozera za ulendowu, ndipo adadziwa, ankandipempherera, ndipo ndidawasanzika. Ena iwo adatiperekeza, tinadusa kunsanje, kuzungulira uko ulendo wautali kukafika dera limene ndikulitchulali. Koma Mulungu anakhala thandizo, ndipo wakhala thandizo. Ndikuyamikeni kuti angakhale tidakumana ndi maataki tsiku limeneli, koma Mulungu wakhala thandizo kufika lero.
kuyamikeni abale amene mwatenga nawo mbali kundipempherera musakudziwa kuti ndadwala pa zifukwa ziti. Komano ndimati ndikulimbikitseni kuti mphamvu za sing'anga ndi mphamvu za dziko lapansi ndizogonja ndipo ndizolephera. Kutereko tikuyenera tsopano kupitirira mapulogalamu athu amene timalembetsa mayina athu chifukwa cha anthu amene tinagwidwa ndi kuyikidwa ndende ya mavuto osiyanasiyana amene tikuwapempherera ndi kuti tidatumiza uthenga wakuti anthu mulembe mayina. Sizinafe ayi, zili chimozimozi. Tsopano masiku akuti tiyambe kukumana nanu ainu amene mungathe kukwanitsa kukumana ndi ine ali pafupi, ndipo talengeza kuti tipitirire mapemphero otulutsa anthu ambirimbiri ndende pa mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo azibambo amene mijigo idawonongeka. Ambuye akudaliseni. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu, tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso